Nah, alani situ tu nama dokon. Mari kita nang madau pasok berbakasuk kamu. Sok kata tu nama dokon tu bala tu si korong mah muna dua. Tu bona tu turu muna dua dongamu mah itu satu sahur mah dua. Di pangeran tu kamu. Pero tu nama dokon. Nget kekujur itu bitadian. Di dia kamu malaka. Di si kamu dapatan persaulian. Dari. Roso nang baru, amang boruna do kapariban na. Nah, senai do enomo, pan sila jaluli. Sa Cina mungkin. Sa barat. Era.
do ima ditabuni akan nomor paribani do